ʻE mo tou ʻalofa mo fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō ia takotou kātaki. Mokomoko ia te loto mo te ʻatamai kāiga ke hoko atu ia te ʻaluʻaga ʻo te felāveʻi ʻi te vāhaʻa foʻou ʻaenī ʻo kupu takiʻaki ia faʻahiga gāue ʻo te ʻu foʻi pilo ʻe ina fakafofoga ia te ʻu mātuʻa maʻu fānau ʻo te ʻu faleako liliki takitahi ʻo ʻUvea nei. Pea koia ʻi te afiafi ʻaenī neʻe hake leva ia te ʻaluʻaga ʻo te manatu ke kamata pē muʻa ia te ʻaluʻaga ʻo te fia ʻiloʻi mai fuli kia manatu gāue ʻo te foʻi pilo ʻo te faleako lahi tokotahi ʻaenī ʻo ʻUvea nei ia Malaʻitoli, ʻe pelesitā ai foki ia te tagata matāpule ʻaenī ʻi te higoa ʻo Pierre Boivin, ʻe nofo ia ʻi Vaimalau, ʻo feiā ki te tagata ʻaenī ko René Taʻofifenua, ʻe kau ia ki te ʻu mātuʻa maʻu fānau ʻo te faleako ʻo Malaʻitoli. ʻE hoki tou felogoi anai pea mo nāua ʻi te ʻosi tuku atu anai ʻo te kumi logo ʻa Talanoa, hū tāfito ai pē pea mo ʻatatou ʻu lea fakafenua. Au sommaire de Talanoa pour cette nouvelle semaine, nous nous intéressons cette fois-ci à lʻaction des parents dʻélèves des écoles du premier degré de Wallis. Ce soir, nous avons lʻimmense plaisir dʻaccueillir le président de lʻappel de lʻécole de Malaʻitoli, monsieur Pierre Boivin, installé à Vaimalau, ainsi que monsieur René Taʻofifenua, qui fait donc partie des parents dʻélèves de lʻécole de Malaʻitoli. Je vous rappelle que Malaʻitoli se situe dans le sud de Wallis. Elle est connue pour son école et pour son internat. Elle a donc formé toute une élite de la jeunesse de Wallis. Nous retrouverons nos invités juste après cette rubrique de Talanoa consacrée uniquement aux langues vernaculaires. Cʻest parti. Lahi ia fakamatala ki ʻatatou lea fakafenua, kāiga, mālō ia te kātaki. Te afiafi ʻaenī ʻe tou fakatahi ai leva pea mo Nadia Filimoehala mai te kolo ko Lavegahau. ʻE au fakamālō atu Nadia ki tau faʻa kātaki ʻi te ʻaho nei. Mālō Kasoa ia te ʻaluʻaga tau kātaki pea mo te lava mai ʻo fai ia tau fia ʻiloʻi meʻa fuli. Nadia, ʻe ke kau ki ʻa faiako foʻou ʻo te temi, ʻe feafeaʻi tau faʻifaʻitakiʻi ia te ako ʻo te lea fakafenua ki te kiʻi fānau? Io, mālō Kasoa. Ko te gāue ʻaia ʻo mahalo neʻe au taumai kua fakahoko. Ko te agi gāue pē ia neʻe au haʻu ʻo maʻu, pea ʻaki pē ia koga neʻe feala ke maʻu ʻi tuʻa puleʻaga neʻe hoko pē ia te gāue ʻaia neʻe kua kamata. Ko te gāue ʻaia ʻi faleako ʻe fakalogo ki te haʻu ʻa te kiʻi fānau, pe ʻe haʻu ʻe ina puke tana lea, pe ʻe haʻu kua metisi, hafekasi ia tana palalau, pe ʻe haʻu ia heʻeki ʻiloʻi papau e mātou pe tuʻu ʻi fea. Ko te fakahoko la ʻo te gāue ʻe fakafuafua muʻa pe ʻe nofo te fānau ʻi te vaega fea. Pea hoki fakahoko leva, ʻaki pē ia te akoʻi ʻo koga neʻe ina taʻofi talu mai ʻi tona loto fale, ʻo fakahoko ʻaki leva ia te ʻaumai ʻo ni kupu, ʻaumai ʻo ni fakatuʻutuʻu falasisi, ke mahino ia ia, ʻaki pē ia he kiʻi gāue, ʻe mahino ko te gāue ʻaē fai ʻaki haga la ko te lalaga ʻo he koga, pea hoki ina ako ai leva ia kupusiga ʻe tuha mo te lea. ʻE lahi ia te hola ʻa mātou ʻo kumi ia ni ʻiloʻilo ki te ʻu tohi, lahi pē te ʻu kiʻi tohi neʻe kua fakahoko e te DEC ia tona faʻufaʻu, ʻe mātou gāueʻi nei ia te ʻu kiʻi tohi ʻaia. Pea mo koga pē neʻe kumi e nātou neʻe ʻōmai ʻo fai te fekumi ki te lea. Kaʻe lahi pē tamatou gāueʻi ia te ʻu kiʻi tohi, haga la ko te ʻu kiʻi tohi fāgana, pe ko ni koga ʻe mātou olo mātou ʻo puke ʻi te kau ʻUvea he ʻe maʻu ia te fagamālie kei palalauʻi, pea kei maʻuli ia te kau mātuʻa mo te kau finemātuʻa ʻe mātou palalauʻi te lea. ʻE feafeaʻi leva Nadia te fafaga ʻo he lea e tona hahaʻi? Io, ko te koga ʻaia Kasoa ʻe fakalogo ki te kaugamālie. Kaugamālie ʻo te hahaʻi, pea mo tanatou fia fai ki te lea. He ʻe feala pē ia te lea ke fulifuli māmālie ia e tona hahaʻi, mo ka ina palalauʻi kovi, pe ina palalauʻi ʻo fakafuli leva ke hafekasi, ke maʻu ʻi he tahi ʻu lea ke ʻōmai ʻo fakakano ʻaki. Kaʻe kapau ʻi te politike lea he fenua, ʻe ina loto ke ina taʻofi maʻu te lea, pea haga pē leva tana hahaʻi, ʻaki ia te agaʻi fenua ʻa tātou, ʻaki ia tona palalauʻi mo tona maʻuliʻi, ʻe ina fakakakano pē ia tuʻumaʻu. Pea hilifaki mai leva ki ai ia koga mai matāpule. ʻE haʻu la te lea fakafalani mo tana tuʻutuʻuga kupu, ʻo fakakakano ʻaki ia te lea, mo te fakapilitānia, pe ko te fakalatina pē mai te ʻu kupu fakalotu. Kia koe la Nadia, ko te lea fakaʻuvea pe ʻe fakafutuna pe lava, ʻe ko he ʻu lea maʻuli pe ʻe kailoa? Ka nofonofo lea fakamālama nei, ʻE feala ia te lea ke foliga tolu. Ko tona ʻuluaki foliga, ko he lea mate. Ko he lea kua mate ia tona kutuga, pea akoʻi pe ia feia ʻaki ia te ʻu tohitohi neʻe tuku mai ʻaki. ʻO hage la ko te fakalatina, mole kei ni hahaʻi ʻe na palalau ʻe ui ʻi te maʻuli, ko te kau lotu pe, pea ui tatou ko te lea mate. Pea ʻi ai leva ia tona tahi foliga ko te lea maʻuli, hage la ko te lea fakapilitānia. ʻE haʻu pe te taʻu ia mo te kaugamalie ʻo tona ia hahaʻi. Pea ui ia tatou ko te lea ʻaia ka sekulo mo sekulo tana maʻuli. Pea ko tona tolu foliga leva ko he lea ʻe au ui e au ʻe kua tugaki mate. Io, ko tona ʻuhiga. Ko te ʻuhiga ʻo te lea ʻaia, ʻe palalauʻi hage la ko te lea fakaʻuvea, kaʻe tokosiʻi ia tona hahaʻi, mole feala hona kaugamalie feʻauga ʻi tona sio atu ki te fakamālama nei, pea ka puli mamalie pe ia te hahaʻi ʻaia, pea tugaki mate te lea. Pea ko te ʻu lea ʻaia, kua faʻufaʻu leva ia e te kutuga ʻe natou akoʻi te lea, ia ni puleʻaki puipui. Ko tona akoʻi la ko te puleʻaki puipui ʻaia ʻo te lea fakaʻuvea. ʻE feafeaʻi leva Nadia ʻi te ʻu temi ʻaeni, te takotou sio foki ki te faʻahiga hapo e te kiʻi fānau ia tana lea fakafenua? ʻE avaava te ʻatamai ʻo te fānau tuʻumaʻu. Mole ui ia ko te fānau ʻae tuta ai, ko tatou ʻaeni lalahi, te kiʻi famili, pea mo te nofo fakafenua, pe feafeaʻi ia tanatou agi te gāue. He ko te fānau ia ʻe haʻu ia, ʻe laulahi tana tali ia koga fuli, pe fakapilitānia, pe fakafutuna, pe fakafalani, kaʻe nofo te fānau ia ʻe na lava tali faki ia koga ʻaia. He kua ʻosi fakamoʻoni fakapoto mai ko te kiʻi fānau ʻae muʻa sika tona ʻatamai, mo ka nofo ʻi hana nofo lea ia tolu, fā, nima. Moʻo fakakoloaʻaki ʻo te temi fakatahi palalau ʻa taua Nadia, tuku mai pe hau faʻahiga maʻu mahino ki te kupusiga lea fakaʻafea ʻaeni kua alu ke galo ʻi te temi nei. Te kupu ʻaeni ko vaimuli, kotea tau maʻu ki ai? ʻI taku mālama, ko vaimuli, neʻe haʻu mai te ʻu faʻahiga vaevae fakafeituʻu taʻu ʻa ʻUvea talu mai. Neʻe hū mai ia te kaletalio fakalotu ia ʻo tuku mai ia Sanualio ki Tesepeli, kaʻe neʻe kua vaevae pe ia fakafenua e te hahaʻi ʻUvea ia te kaletalio ʻo mulimuli pe ki ʻaogaʻaoga ʻo te natula, pea mo te faʻahiga tuʻu ʻa te ʻaele. Ko vaimuli la, ko he lakaga temi ʻo te taʻu ʻe lahi ai te toga ʻua, pea feala ke tou fakapipiki atu ki te mahena ʻo Malesi ʻo ʻApelili. Nadia Filimoehala, mālō siʻo ʻofa mo te vaevae manatu. Tuku mai la hau fakaʻamu ki te hoko atu ʻo te haofaki mo tuku holo ʻo ʻatatou lea fakafenua. Io, ko te fakaʻamu ia ke ʻi ai he politike lea ʻa te fenua. He au mahalo ka puli ia lea pea puli ia agaʻifenua. Kaʻe ko te koga pe ʻaia ke tou makehe ai ʻi te nofo fakamālama nei. Pea au mahalo ko te politike lea ia ʻaia ʻe fakatafai fuli mai ia te haʻa ʻaliki, ia te hahaʻi ʻaeni ʻe na palalauʻi, pea mo te kau politike, pea mo te ako. Ko taku fakaʻamu leva ʻi te nofo fakafamili, ke ʻaua naʻa logoʻi e te ʻUvea hona ʻufiʻufi he temi tana lea. Ko te koloa ia ʻe feala taʻakita ia fia meʻameʻa ai. He ka puli ia lea ia kua hage pe taʻau ia palalau mai hage he tahi, mai he tahi fenua. ʻE hage makehe ai pe takitaʻaga. Pea ʻe logo sino ia mo ka palalau mai he tagata pe ko he kiʻi fānau, palalau mai tana lea. Pea kāiga, kua ʻuta atu pe leva ia fakakaukau ki te lea ʻa ʻUvea, fakatahi pea mo te fafine faiako ʻaeni ko Nadia Filimoehala. ʻE hoki tou toe fakatahi fenei pe la ia vāhaʻa ka hoko mai, ʻe au ʻofa atu. Bonsoir et merci d'être avec nous dans Talanoa. Au sommaire pour ce soir, nous accueillons comme invité Monsieur Pierre Boivin, président du comité des parents d'élèves de lʻécole de Malaetoli, installé à Vaimalau, ainsi que Monsieur René Taufifenua, qui fait donc partie des parents d'élèves de cette école, pour parler éducation, plus précisément des actions que mènent les parents d'élèves des écoles du premier degré uniquement à Wallis. Tel est le thème de cette nouvelle semaine. Naʻi kāiga, ʻi te vāhaʻa foʻou leva ʻaeni ʻe tou talanoa ai leva ki te ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo gāue mo puleʻaki ʻe hoha mo fakakaukau ki ai ia te ʻu komite fakafofoga ʻo te ʻu mātuʻa maʻu fānau ʻo faleako takitahi ʻo ʻUvea nei. Pea ko ia ʻe kamata pe muʻa tatatou fia ʻiloʻi meʻa fuli kia manatu gāue ʻe nofo ai ia te foʻi pilo ia ʻo te mātuʻa maʻu fānau ʻo Malaetoli. ʻE pelesita ai foki ia te matāpule ʻaeni ʻi te higoa ʻo Pierre Boivin mai Vaimalau, ʻo feia ki te tamai ʻaeni ʻe kau ia ki te mātuʻa maʻu fānau ko René Taufifenua mai Utufua, mole kei pulipuli ki he tahi. Koia Renée Taʻofifenua, ʻe kamata pe muʻa ia te ʻaluʻaga ʻo te felogoi pea mo koe. ʻE au fakamālō atu ki tau kātaki pea mo siʻi tokagaʻi mai pe ʻo te kole ʻa Talanoa. ʻIo foki, mālō Kasoa. Siʻi kātaki pe feia ki siʻi kāiga ʻe mamata mai ʻi televisio ʻi te afiafi ʻaeni. ʻE au tuku atu pe muʻa Renée ke ke tuku mai he kiʻi fakamahino ʻo ʻuhiga mo koe, siʻi kāiga ʻe mole mahino ki siʻou ʻuhiga tagata. Mālō ia Kasoa, ko toku higoa ko Renée Taʻofifenua, au gāue pe ʻi te fale latio. Kiʻi tamai ʻi te kiʻi famili ʻe fānau toko nima. Bonsoir, Monsieur Boivin, et merci de nous honorer de votre présence. Renée Taʻofifenua, kua mahino atu pe ia te fia ʻilo meʻa fuli ʻe ke kau ki te mātuʻa maʻu fānau ʻo te fale ako ʻaeni ʻo Malaʻetoli. Tuku mai pe muʻa ia hau fakamahino ʻo ʻuhiga pea mo te nofo ia ʻo te foʻi pilo fakafofoga ʻo te mātuʻa maʻu fānau. Ko te potu ʻaeni Kasoa, ko te pilo ʻaeni ʻo Malaʻetoli, ʻi taku kiʻi mālama ʻo nofo mo ia, ʻe au ʻiloʻi neʻe kamata mai te pilo ʻo te maʻu fānau ʻi te ʻu taʻu 80. Pea mole au mālama fuli ki te ʻu higoa, kaʻe au manatuʻi te tagata ko Ikena Fakataulavelua, feia ai ki te fahaʻi ʻae ʻo te fafine ko Valelia Taputai. Ko te ʻuluaki pilo ʻaia, kapau mole au faihala ko te ʻu taʻu 80, 84, neʻe kamata ai. ʻO hoholo mai leva ʻaeni, kua lahi leva te ʻu, ʻe haʻu pe te taʻu, pea ʻe feala ke he association ke taʻu katoa. Kaʻe maʻu ai pe ʻi te taʻu fuli ke ʻi ai pe he pilo foʻou. ʻO mulimuli pe ki te lao, pea mo te ʻu faʻahi gāue ʻe tonu ke taupau e te maʻu fānau, ʻo ʻuhiga mo te fale ako Malaʻetoli. ʻIo. Kei ʻi ai hau faʻahiga mahino Renée, ki te foʻi pilo fakafofoga e te mātuʻa maʻu fānau ʻi te temi ʻaeni, te taʻu 2018? Mole koga leva ia, au ʻiloʻi pe ko Monsieur Boivin ʻe pelesita ai, pea kia nātou leva ʻae mo heʻeki. Fakamālō atu Renée. Monsieur Boivin, avant daborder les actions que mènent les parents dʻélèves de Malaʻetoli pour lʻéducation et la sécurité de leurs enfants, je vais vous laisser vous présenter. Bon, ça va être vite fait. Merci, Kasoa. Je suis professeur de lʻéducation nationale, je suis en retraite depuis quelque temps. Jʻai enseigné longtemps la philosophie ici. Et maintenant, je suis parent dʻélève et du même coup président de lʻassociation des parents dʻélèves de lʻécole de Malaʻetoli depuis cette année. Je lʻai été déjà une fois en 2015. Je le suis de nouveau en 2018. Comme vous venez de le dire, Monsieur Boivin, vous êtes le président du comité des parents dʻélèves de lʻécole de Malaʻetoli. Racontez-nous en quelque sorte vos débuts dans cette responsabilité. Oh, cʻest pas très difficile, hein. Quand on est président dʻune association, ben, on est élu par ses pairs et puis on prend tout de suite en charge lʻassociation et du coup lʻécole dont je relève. Et dans la foulée, on prend connaissance des problèmes de lʻécole tout de suite, et puis on essaie de les résoudre au fur et à mesure, parce quʻon peut pas tout résoudre tout de suite, mais on comprend bien ce qui se passe dans une école et on comprend bien les problèmes qui arrivent, donc on essaie, nous, parents, de les résoudre le mieux que nous pouvons pour ce qui nous concerne, bien sûr. Nouvellement réélu dans cette responsabilité de président du comité des parents dʻélèves de Malaʻetoli, Monsieur Boivin, pourquoi cette motivation ? Quand jʻétais dans lʻéducation nationale, jʻétais responsable syndical. Jʻai 43 ans dans lʻéducation nationale, à peu près 35 ans de responsabilité syndicale. Les responsabilités, ça me fait pas peur. En métropole, jʻétais élu local, hein, jʻétais élu dans une ville, jʻétais conseiller municipal. Donc, prendre une responsabilité ne me gêne pas. Voilà. Et puis, comme il faut bien reconnaître que beaucoup de personnes nʻaiment pas trop prendre des responsabilités non plus, dans le bureau qui sʻest constitué, il n'y avait pas beaucoup de candidats à la présidence. Bon, ben, jʻai pris cette charge sans problème. Comme vous étiez dans lʻenseignement. J'étais dans, oui, oui, 43 ans dans lʻÉducation nationale, ça compte, hein. Je vais maintenant vous laisser nous présenter les membres de votre comité, monsieur Boivin. Et ils sont constitués, cʻest un peu une originalité à lʻécole de Maletoli, le bureau de lʻappel est constitué par lʻensemble des délégués des classes. Les délégués, cʻest propre à Maletoli. Hein, cʻest moi-même qui ai inauguré cette méthode, si jʻose dire, quand jʻai été pour la première fois en 2015 parent. Jʻai donc suggéré que tous les délégués de parents dʻélèves de lʻécole, cʻest-à-dire des 12 classes de lʻécole, soient membres du bureau, automatiquement soient membres du bureau. Et quʻest-ce que ça a donné ? Ben, ça donne que quand on fait une réunion et que tout le monde est là, cʻest pas toujours le cas, hein, mais on a au moins une bonne vue dʻensemble des problèmes qui se posent à lʻécole. Cʻest plus facile dʻavoir tous les délégués des classes avec soi, et comme ça on voit tout ce qui se passe dans lʻécole et tout ce qui relève de la compétence des parents dʻélèves, parce que bien sûr tout ne relève pas de notre compétence. René, ʻe ke logo mai pe ki te fai fakamatala ʻa siʻi pelesita ʻo te foʻi komite fakafofoga ʻo te matuʻa maʻu fānau ʻo Malaetoli. ʻE mahino kia au ko te ʻu hahaʻi matāpule pe ʻaeni ʻe nofo ʻi te foʻi pilo taki, ʻi te foʻi pilo, feala ke toe kau mai ai foki ia te ʻu teleke ʻo kalasi ʻae 11 pe 12 ʻo Malaetoli, ʻae mahino mai mai ia Pierre Boivin. ʻE feafeaʻi tau ia mahino ki te fakaʻaluʻalu ʻo te nofo ʻa koutou ko te ʻu matuʻa maʻu fānau? Ko te faʻahi ia, Silo, ko te faʻahi ia te ʻu matuʻa maʻu fānau, ʻo hage foki la ko te ʻu faleako kua tuhiʻi ʻi te taʻu katoa te délégué ʻae ʻo te parent dʻélève ʻo te takitahi te ʻu faleako. ʻAe mahino mai pe ia Monsieur Boivin, au toʻo la te taʻu ʻaeni kua ʻosi, te faʻahi pelesita. Pea neʻe hage pe taku ʻamanaki ko Monsieur Boivin, ko natou ʻae takitaki te ʻu matuʻa maʻu fānau ʻi te ʻu faleako ke toe kau ʻi te foʻi pilo, he ʻaoga foki. ʻE tahi nofo pe te faleako, te kiʻi kalasi mo tana kiʻi faigataʻaʻia, ʻe feala ke faka Pea feala foki ke mahino lelei ai, ke mahino lelei ai, pea mo feala foki ke palalau ʻi te ʻu polopelema ʻaia ʻe feala ke hoko ʻo ʻuhiga mo te maʻuli fakafaleako. Ia. Mahino kia koe René, ko Malaetoli ko te faleako lahi tokotahi ʻaia ʻo ʻUvea nei, ʻe mahino mai te tagata matāpule ʻaeni, ko te toko 220 ʻu fānau ʻe ako ʻi ai, ʻe toe lau mai foki ki ai ia te foʻi toko ono ʻo te kiʻi kalasi Ulysse, ʻo te ʻu kiʻi fānau maʻimoa, pe ko te nofoʻaga ako talatuku mai ia René ʻaeni foki ko Malaetoli. Koteā ia tau maʻu ki ai ʻo ʻuhiga pea mo te hisitolia ʻo Malaetoli? ʻE au mahalo Kasoa mole puli te hisitolia ia Malaetoli, ko te ʻuluaki faleako ʻaia ʻe te faleako mālalo. ʻAe neʻe laga ʻi te temi ʻae. Pea neʻe lahi ai te ʻu mātuʻa pe ko te ʻu kui neʻe ako ai. ʻO kamata ai te maʻuli ʻaeni la ʻo natou ʻo te haga la ko te kau faiako, neʻe kamata faʻu ai te kau faiako. ʻAeni ʻo aʻu mai la ki te ʻaho nei, kaʻe ko te faleako ia ʻe maʻuhiga ia. Pea au ʻamanaki au Kasoa, ʻe lelei pe taku ʻavatu fakahagatonu taku manatu ko Malaetoli, ko te faleako maʻuhiga ia. Pea ko te faleako pe ʻae ʻe tahi te ʻu faleako mālalo, neʻe ʻi ai tona nofoʻaga. Ia. Pea au mahalo ko te mātuʻa fuli ʻae neʻe ʻave tana fānau ki Malaetoli, he ʻi ai la tana tupuʻaga. He ʻi ai te faʻahiga ako ia ʻo te maʻuli tokotahi ʻo te fānau. Pea mo te faʻahiga ako ʻo te maʻuli, ʻi te maʻuli fakatahi. Ia. He natou ako fakatahi, pea natou logo kakai fakatahi. Pea ʻi te temi mānava natou maʻuli fakatahi. He ko te fānau foki ʻe alu pe te temi pea ke mahino pe Kasoa mole pe ʻanai maʻuli foki mo kita ʻo he gata. ʻE ʻalu pe te lahi tamasiʻi pea mo tana ako tana maʻuli tokotahi. Koia ʻe ke ui ai, René, ʻe maʻuhiga ia te fale ako ʻaia ko Malaʻetoli. ʻEi. Ki te ako ʻo te maʻuli foki ʻo te kiʻi fānau. Koia pe Kasoa. Je reviens vers vous, monsieur Boivin. Vous le savez, comme la plupart dʻentre nous, Malaetoli est la plus ancienne et la plus grande école de Wallis. Elle a formé, si je peux dire, toute une élite de la jeunesse de nos îles. On peut la qualifier, monsieur Boivin, dʻécole patrimoniale. Que savez-vous de son histoire ? Cette école a été inaugurée et construite en 1947. Et jʻétais là pour fêter dʻailleurs son cinquantenaire, puisque cʻest en 1997, et jʻétais depuis quelques années déjà sur le territoire. Cʻest une école qui a cette spécificité de couvrir lʻensemble du territoire, et au moins lʻensemble de lʻîle dʻOuvea. Cʻest dire que ça explique dʻabord quʻil y ait plus de 200 élèves dans cette école, dʻabord. Ça explique ceci. Deuxièmement, ça explique parce que cʻétait la première école et à lʻépoque, il n'y en avait pas dʻautre, quʻil y ait une cantine et un internat. Donc, ceci explique cela. Et ça explique aussi, comme vous lʻavez dit tout à lʻheure, Kasoa, que cette école a formé toutes les élites de ce territoire, au moins, en tout cas, ceux qui ont 50, 60 ans aujourdʻhui, sont tous passés par Malaetoli. Hein. Ce qui fait que cette école, par-dessus le marché, elle a un cadre extrêmement agréable. Hein, elle est près de la mer, elle est en bord de mer, et alors, cʻest clair, vous lʻavez dit, elle fait partie du patrimoine du territoire, hein, cʻest une école patrimoniale, ça, en effet, bientôt cʻest la journée du patrimoine, eh bien, lʻécole de Malaetoli fait partie de ce patrimoine, au moins territorial, et aussi français, puisque cʻest la première école, après tout, qui parlait le français, enseignait le français dans cette partie du monde. Eh bien, ça fait partie de lʻéducation nationale, même si cʻest géré par la mission, peu importe. Cʻest quand même, cʻest aussi le patrimoine de lʻéducation sur ce territoire. Vous avez été élu président du comité des parents dʻélèves pour la première fois en 2015. 2015, oui. Quels ont été les projets réalisés par votre comité en ces temps-là ? En 2015, on a eu un gros problème que jʻai retrouvé cette année. Oui. Cʻétait celui des assurances. Nous, pour assurer les élèves, dʻabord, il n'y a pas beaucoup de choix, il n'y a qu'un bureau dʻassurance ici à Wallis, puis par-dessus le marché, pour assurer les élèves, eh bien, il faut tout simplement un compte en banque. Hein, puisquʻil faut payer lʻassurance avec un chèque. Cʻest pour Malaetoli, mais comme pour toutes les écoles, et même pour au moins les collèges et même le lycée, cʻest partie impossible, parce que pour Malaetoli, par exemple, il n'y a à lʻheure actuelle qu'une trentaine dʻélèves qui sont assurés sur 220. Hein, ça fait pas beaucoup, parce quʻil faut un compte bancaire. Or, les parents dʻélèves de Malaetoli, les parents de Malaetoli, pour la plupart, nʻont pas de compte en banque. Hein, nʻont pas ni ici, ni ailleurs, ils nʻen ont pas. Cʻest obligé dʻavoir, Donc, oui, oui, cʻest bien là le drame. Cʻest bien là le drame. Alors, on s'en sort un peu ici du fait que, évidemment, la santé est gratuite, donc les soins sont gratuits, donc s'il y a un accident, cʻest lʻagence de santé qui prend en charge. Mais la responsabilité civile, elle, nʻest pas couverte, évidemment, par cette gratuité des soins. Cʻest tout à fait autre chose. Et lʻassurance est faite pour cela. Hein, pour nous, elle est faite pour au moins la responsabilité civile. Donc, eh bien, il faut faire avec. Avez-vous des démarches pour justement mobiliser les parents dʻélèves pour assurer leurs enfants ? Cʻest-à-dire que ce que nous avons dit, ce que nous dit le bureau dʻassurance, cʻest ce que nous avons répercuté aux parents dʻélèves, mais la réponse, cʻest même pas la peine que je lʻattende, je la sais dʻavance, hein, cʻest ce que je vous ai dit. Il y a un parent dʻélève sur 10 qui a un compte en banque, et puis cʻest tout. Il n'y a qu'eux qui peuvent assurer leurs élèves ici sur le territoire, les autres ne le peuvent pas. Et quʻest-ce qui se passe alors pour les autres élèves qui ne sont pas assurés ? Ben, il se passe, grâce à Dieu merci, en termes dʻaccidents, rien, hein, pratiquement rien. Mais lʻécole a toujours le moyen de se protéger en quelque sorte des accidents en faisant signer aux parents une décharge aussi au moment où, sʻil y a une sortie se présente. Bon, il y en a quelques-unes dans lʻannée, ici ou là, trois ou quatre, cʻest pas beaucoup, ça ne touche pas toute lʻécole non plus. Bon, le problème est réglé, mais cʻest bien dommage quʻon ne puisse pas aller au-delà, quʻon ne puisse pas. Et puis même toutes les compagnies dʻassurance, mais on a essayé une compagnie dʻassurance en métropole, qui assure dʻailleurs le lycée, la mutuelle des assurances scolaires, la MAE, la mutuelle des assurances de lʻéducation, pardon. Et la mutuelle, ben, elle procède de la même façon, puisque en métropole, par-dessus le marché, il faudrait leur envoyer un chèque ou faire un virement, faire un virement bancaire, il faut de nouveau un compte en banque, le problème est insoluble. ʻE au toe filiu mai pē leva kia koe René, koteā tau taʻofi ʻo ʻuhiga pea mo gāue ʻaenī ʻe fakahāhā mai e Pierre Boivin ʻi he temi neʻe ina ʻuluaki faʻifaʻitakiʻi ai foki ia te gāue ʻaenī, pelesita ʻo te komite ʻo te maʻu fānau ʻi te 2015, ʻo kaku mai pē lā ki te temi ʻaenī? Te koga ʻaenī Kasoa, faʻahi ʻaenī ʻe palalau mai Boivin, ko te koga ia ʻe hoko pē ʻi te taʻu fuli. Te palalau lā ki te assurance, kua ʻalu atu kita ki te assurance, ʻe ui mai ia, ʻe tonu ke he foʻi numelo ʻo he famili, ʻo te kiʻi famili, ke fai he ka hala te seki, ko te virement. Pea fakaʻiloga ʻaki foki ʻaki te ako lā. Mo ka kita totogi takita assurance, ʻe tohi ai mo te higoa ʻaē ʻo te fānau. Pea hoki feala ke haga te assurance ʻo ʻaumai te pepa foki ʻaē ʻe ui ko te attestation ʻaē dʻassurance. ʻO ʻaumai ki te faleako, he kua ʻosi totogi. He tokolahi ʻo te ʻu mātuʻa maʻu fānau ʻi ʻUvea nei, ʻe faifaigataʻa ʻi te faʻahi numelo. ʻAmanaki ʻo ʻaenī ʻe kau ia tau ia ʻu kiʻi fānau ki te ʻu kiʻi fānau foki ʻaē ʻe assuré ʻi te faleako Malaetoli. Ko te koga Kasoa ʻe assuré foki he maʻua ke fai he ka hoko lā ni tanatou kiʻi olo, hagē foki lā ka tonu ke olo, ko he faigaoʻi ʻe fai ʻi tuʻa. Hagē lā ko he olo, ko he koga, ʻe maʻua ke natou toʻo te kā, ke natou olo ki ni koga fakaako. Pea ʻe maʻua foki ke assuré foki te koga ia ia. Ko te koga pē foki ʻaē fakamālō pē foki, he ko ʻē pē foki haohao. He mole hoko foki ni te ʻu tāmaki, ʻe moka hoko ni koga feiā, ʻe moka tonu ke natou mavae ʻi te faleako. Kaʻe tonu foki ke fakamaʻua. Kaʻe ko faigataʻa foki, ko te kapau foki mole he foʻi numelo, mole he assurance. Mole he assurance ʻa te fānau. Pea ko te polopelema, haʻu pē te taʻu fuli pē ia, ko te koga pē ʻaia ʻe maʻu ʻi te faigataʻa ia, ʻe maʻu ʻi te kamata pē ʻo te taʻu. Nouvellement réélu président du comité des parents dʻélèves de Malaetoli en cette année 2018, monsieur Boivin, y a-t-il une certaine évolution des projets souhaités par les parents dʻélèves pour cette année ? On a eu, au début de lʻannée, un problème à résoudre qui mʻa un peu surpris parce que je pensais pas que la situation était à ce niveau. On a eu un problème avec une classe de CM1 extrêmement chargée, oui. 31 élèves, plus deux Ulysse. Ça faisait 33, ça fait beaucoup. Bon, et non, cʻétait beaucoup trop. Les parents dʻélèves tout de suite ont manifesté leur désir de voir cette classe scindée, coupée en deux. On a fait entendre notre voix et ça sʻest fait. Hein, ça sʻest réalisé. La classe a été coupée en deux. Cʻest tout de même mieux que cette classe extrêmement lourde de 31. Maintenant, pour le reste, il y a des travaux qui sont prévus par le vice-rectorat, cʻest sa partie, pour les travaux électriques notamment. Cʻest son problème. Pour nous, je pense quʻil faudra quʻon envisage certainement de refaire les peintures de certaines classes, mais pas tout de suite. Quelle est lʻidée, en fait, monsieur Boivin, de partager la classe de CM1 en deux ? Ben, parce quʻil y avait plus de 30 élèves dans cette classe. Cʻétait trop lourd. Pour une classe de primaire, ici ou ailleurs, cʻest trop lourd. Et il fallait absolument partager cette classe. En général, on commence à envisager deux classes là où il y en avait quʻune, à partir du moment où il y a 25 élèves, on commence à voir, il faut évidemment disposer du personnel adéquat, cʻest possible, cʻest-à-dire il faut quelquʻun de plus, il faut un instituteur ou une institutrice de plus. Donc on lʻavait, là on lʻavait, nous lʻavions. Donc on pouvait faire ce partage qui a été fait. Et en ce moment, il y a 11 ou 12 classes à Malaetoli ? Il y a 12 classes. Y compris la classe Ulysse. Il y a 12 classes plus la classe Ulysse. Dʻaccord. Maintenant, avant, cʻétait 11 classes plus la classe Ulysse. Oui. Maintenant, cʻest 12 classes plus la classe Ulysse. Dʻaccord. René, ko tau manatu ki te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻaenī ʻe vaevae mai e te pelesitā, ʻi tau sio ʻe ʻi ai hona lakalaka atu ki muʻa, peʻe kei talolo pē ia te ʻaluʻaga ʻo te hoha mo te faiga ʻa koutou ko te mātuʻa maʻu fānau? Mahalo Kasoa ē, ko te gāue ʻa te maʻu fānau ʻe hagē lā ko ni faigataʻaʻia ʻe feala ke hoko mai. Ko te taʻu fuli ʻe haʻu pē te hū ako mo te lolotoga taʻu, ʻe ʻi ai pē te ʻu faigataʻaʻia ʻe feala ke tuta ai ʻo ʻuhiga mo te nofo fakafaleako. ʻE ʻi ai te ʻu koga hagē lā ko te koga ʻaenī neʻe hoki ʻosi age pē, neʻe pupunu ai lā e te maʻu fānau ia Malaetoli, ʻo mahalo ko te koga fakapunu maʻuli pē. Kaʻe ʻi ai pē te ʻu koga hagē ko te hahaʻi ʻo he faleako. ʻO ʻamanaki kapau ʻe mahani mai pē foki te faleako ʻe 24 tona faʻahiga hahaʻi. ʻA kua au leva ʻi he faleako ʻo 30 tupu ki he faiako ʻe tokotahi. Pea ʻe faigataʻa. Pea kapau foki lā ia kua toe fai fakatuʻutuʻu nātou ko te ʻu faleako à double niveau. Pea ʻe ʻi ai ia te koga ʻaia ko te double niveau ʻi Malaetoli? ʻE ʻi ai ʻi Malaetoli ko fakaʻae neʻe haga ai foki te ʻu mātuʻa maʻu fānau ʻaē ʻo pupunu, neʻe kua nātou fakatahi leva te kiʻi faleako ʻaē, ʻi te ʻu faleako ʻe lua. ʻO kau ai foki mo te ʻu fānau maʻimoa. ʻO ʻosi age lā kia au ia kua niveau 3 ia mole kei ki te faleako ʻe tokotahi. ʻE ʻi ai te fānau ʻe mahino gafua. ʻE ʻi ai te fānau ʻe faifaigataʻa leva te mahino, ʻe ko te tamasiʻi leva ia ʻe tonu foki ke tokaga tāfito foki ki ai te faiako. Pea ʻi te temi ʻaenī kua lava ia te ʻaluʻaga ʻo te fetau ʻaia ʻa te ʻu mātuʻa maʻu fānau? ʻAenī kua lava pē Kasoa te koga ʻaenī ʻa te maʻu fānau ʻaenī nātou faigaʻi, kua vaelua mo te faleako, pea mahalo kua faigafua age lā te tāfito ki te manatuʻi foki ki siʻi ʻu fānau. ʻE ʻi ai hau mālama ʻe ke nofo pea mo ia René, ʻo ʻuhiga pea mo gāue ʻa te ʻu mātuʻa maʻu fānau kua lava, neʻe lava ʻi te ʻu taʻu kua hili atu, ʻo kaku mai ki te lakaga ʻaenī. Pea mo te ʻu gāue foki kei toe ke fakahoko. Au manatuʻi pē te tahi temi neʻe, te gāue neʻe lahi te fakatuʻutuʻu e te kau mātuʻa maʻu fānau. Te temi pelesitā ʻa Atelea Vaitotai mo Savelina Tuʻifua. Neʻe fai ai leva te pena ʻo te faleako. ʻAe au manatuʻi pē neʻe hoki ʻosi atu te ʻafa, pea tuʻu ake leva te pelesitā, te pilo ʻi te temi ʻaia. Pea mo te ʻu mātuʻa maʻu fānau ʻo nātou fakafoʻou pena te ʻu faleako, ʻo toe kau mo te ʻu nofoʻaga tāfito tagata neʻe fai te gāue ko te fetogi ʻo te palafō. ʻE lahi te ʻu gāue ia, ko ʻenā lā mo te kau pā lā ʻaē ʻi te vaʻe ala, ʻaē ʻi Malaetoli, au manatuʻi pē neʻe fai e te ʻu mātuʻa maʻu fānau. Au mahalo ʻe hagē pē ko taku ui atu ʻe haʻu pē te taʻu mo te ʻu faigataʻaʻia ʻe feala pē ke tō mai taʻu ʻi te, ʻe feala ke tō. Pea ko te ʻu pilo fuli, pe ko te kau maʻu fānau fuli ʻo te ʻu taʻu ʻaia ʻo ʻaumai ki te temi ʻaenī ʻe nonofo pē kae ka logo pē nātou ki he pāui ko he koga maʻuhiga ki te kahaʻu ʻo tanatou fānau. Pe ko te lelei ʻo te faleako, mole nātou nonofo noa leva. ʻE tutuʻu pē ʻo ʻomai hagē ko ni fakatuʻutuʻu gāue, ko te ʻae ni meʻa maʻia mo ni meʻa ʻofa, ko ni meʻa gāue, mole fakafisi. Pea ko ʻeni foki René, mahino mai kua tapuʻi mai foki e te puleʻaga te fakahoko ʻo te ʻu gāue ʻa te mātuʻa maʻu fānau. Koteā takotou manatu ki ai? Te koga foki ʻaia Kasoa, ʻi taku mahino atu foki, he ko au logo atu foki, takoa ko te ʻu sinoʻi fale, ko te ʻu gāue, ko te vice-rectorat. Kaʻe kua mahino pe koe Kasoa ki te faigataʻaʻia ʻi te faʻahi paʻaga. ʻEni pē lā, ka ke laulau atu te ʻu faleako fuli ʻo ʻUvea nei, ʻe tahi nofo pē te faleako mo tona palopalema. ʻE lā te faleako ʻo Liku, au logo atu neʻe tuʻu taʻu kua hili neʻe holo te palafo, te ʻu koga feia. Te ʻu koga ia, ia pea ka hoko foki ni gāue ia ʻo fakatalitali. ʻO fai lā ʻi te temi fea. ʻE foki lā ʻihi gāue ia kua tulikaki ia ʻi te lolotoga ʻo te taʻu. Kaʻe mole tulikaki ia ʻi te temi ʻaē kei mālōlō ai te ako, ke hoko lā te māhina lā ʻaē ʻo Fepualio, kua tokalelei. Kia koe lā René, koʻe ʻe tapuʻi mai e te puleʻaga ke fakahoko e koutou mātuʻa maʻu fānau ʻi te ʻu gāue ʻaia. ʻE mole tuʻu ʻi te lao? Ko te koga ia Kasoa, ʻe tapuʻi e nātou, kaʻe ʻi ai pē te tahaga lā ko te kiʻi pena kia au, mole ko he koga leva ia ʻe ui e meʻa, kapau ʻe lavaʻi e te kau maʻu fānau, ko tahi ni kiʻi koga fakalikiliki. Kaʻe toe tonu pē ke toe mahino foki ia te ʻu mātuʻa maʻu fānau. ʻE ʻi ai pē te gataʻaga ia ʻo te tokoni ki te haga lā ki ni gāue. Ko tona ʻuhiga haga lā ko Malaetoli ko te ʻu fale ia kua ʻāfea. Pea ʻe ʻi ai te ʻu gāue ia ke ui ke fakafoʻou mo ni, ʻe ʻi ai foki te ʻu sivia ʻe tonu ke fai ki te ʻu sinoʻi fale, pe ʻe kei lelei ʻi te fakaʻaogaʻi moʻo fale ako. He au mahino mai pē lā ko lā ia Malaefoʻou, au sioga pē lā ko te foʻi fale fata lā ʻaē taku sio feia. Mole lā ke he tamasiʻi ʻe kei hagē foki ʻe kei sotu kei fakaʻaogaʻi he kua nātou fakatuʻania he fakatupu tuʻutāmaki. Ia. Fakamālō atu René. Monsieur Boivin, je reviens vers vous. Vous avez de nouveaux projets de construction et de rénovation de lʻécole pendant les deux semaines de vacances scolaires qui arrivent. Quels sont-ils ? Construction de bâtiments, non. Il y a ce quʻil faut, et puis de toute façon, ça relève pas de la compétence des parents dʻélèves, ça, hein. Je sais que le vice-rectorat a des travaux en perspective qui nʻont pas pu être faits dernièrement à cause notamment du mouvement des parents dʻélèves. Il sʻagit de remplacer notamment une citerne qui est en très mauvais état, de la casser, de remettre une autre à la place, et puis de travailler, revoir un tableau électrique aussi quʻil faut remettre aux normes. Cʻest pour lʻessentiel. Et puis je crois quelques portes à lʻinternat aussi à refaire complètement. Cʻest lʻessentiel. Donc cʻest ce qui devrait être fait pendant les vacances, pendant les deux semaines, oui. Quand on parle de travaux de construction ou de rénovation, monsieur Boivin, cʻest pour la sécurité de lʻenfant et la sécurité est une affaire de tous. Peut-on aussi parler de sécurité quand il sʻagit des projets pédagogiques pour lʻenfant wallisien et futhounien ? Cʻest-à-dire si les parents dʻélèves se mobilisent aussi pour savoir et défendre une action plutôt pédagogique ? En principe, dans lʻéducation nationale, dʻune manière générale, hein, quand il y a des projets pédagogiques, je suis membre du conseil dʻadministration, par exemple, du collège Finemui. Bon, eh bien, quand au collège, les collègues présentent des projets pédagogiques, il faut dʻabord quʻils soient agréés par le vice-rectorat. Ici, il faut quʻils soient agréés par la DEC, hein. Et puis, ensuite, ces projets pédagogiques sont évalués dʻune part leur valeur pédagogique, hein, par exemple, la découverte du plateau marin, le bord de mer, pour les coquillages, comme ça. Bon, il faut évidemment un aspect pédagogique, et puis évidemment, si il y a une dimension de sécurité, un transport, par exemple, nécessaire, évidemment, il faut que ce problème soit résolu. En ce qui concerne Malaetoli, je nʻai pas connaissance de projet pédagogique qui nécessite une attention sécuritaire particulière. Et pour les langues vernaculaires, par exemple ? Après, pour les langues vernaculaires, ça, cʻest tout à fait autre chose. Cʻest réglé par des textes depuis une bonne dizaine dʻannées, si je me souviens bien. Et de ce côté-là, il n'y a pas de souci. La direction de lʻécole assure les règles pédagogiques nécessaires à lʻenseignement des langues vernaculaires. Cʻest pas un problème, hein. Et on parle aussi de socle commun, monsieur Boivin. Des connaissances. Ouh, ça, le socle commun, cʻest tout à fait autre chose, hein. Oui. Cʻest tout à fait autre chose. Cʻest un vieux serpent de mer qui relève de lʻéducation nationale, qui laisse entendre quʻun certain nombre de connaissances doivent être acquises, acquises dʻabord, hein, acquises dʻabord à chaque niveau, le cycle 1, le cycle 2, le cycle 3, cycle 1 maternelle, cycle 2 lʻélémentaire, hein, cycle 3 le moyen, cycle moyen. Et bon, eh bien, il faut quʻun certain nombre de connaissances soient acquises par chacun dans chacun de ces cycles. Cʻest ça quʻon peut entendre par cycle, par socle commun, dans le primaire. Ça fait partie du projet pédagogique 2018-2022. Ça fait partie des projets pédagogiques et des nécessités pédagogiques dʻabord, puisque de toute façon, cʻest prévu par les textes, hein. Donc, ça fait partie des nécessités pédagogiques de lʻécole et effectivement, ça rentre dans la ligne générale des projets de lʻenseignement primaire de ce territoire. Merci, monsieur Boivin. René, ko ʻeni foki ʻe mahino mai mai te pelesita ʻe ʻi ai ia he ʻu gāue ʻe fakahoko lolotoga ia te ʻu vāhaʻa mālōlō ʻae lua ʻo te ako ka hoko mai, ʻo ʻuhiga pe foki pea mo te fale ako ʻo Malaetoli. Koteā ia te ʻu tokoni neʻe feala ke kotou hoha ki ai, ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu gāue ʻaeni ʻe fakahāhā mai ia te pelesita? Ko te ʻu gāue ʻaeni Kasoa ʻo ʻuhiga mo Malaetoli, ko te hage pe ko te ma Boivin, ko hage ko te ʻu matapā, ko te ʻu kiʻi koga feia. ʻE maʻua pe ia ke ko te ʻu gāue ʻaia ʻe fai pe ia e te kau gāue ʻaeni ʻe fakalogo ki te DEC. ʻO fakafai pe ki te kaletalio ʻae kua fakatuʻutuʻu e natou ki te hage la ko te temi mālōlō. ʻE mahino kia au René, ko Malaetoli ʻe feala tana taupau foki ia he ʻu kiʻi fānau ako ʻi te hoʻatā la, moka ʻe maʻu gāue ʻanatou ʻu mātuʻa. ʻE feafeaʻi te fakakaukau ʻaeni ki tonatou taupau ʻi te ʻaho kātoa, pea hoki kumi pe leva ʻi siʻi afiafi? Ko te koga ia Kasoa ko Malaetoli ia neʻe talu mai pe neʻe ʻi ai pe te fānau ʻe ako nofo, pea mo te fānau ʻae hage foki ʻe ʻave pe ki te ʻaho kātoa ako tatuʻu. Pea ʻe fai pe te ako ʻo aʻu pe ia ki te temi ʻae ʻosi ai te uhu, ʻo fakalogo leva ki te temi ʻae olo ai leva ki te fale kai, he ko ia foki te kiʻi cantine, talu mai pe ia. Pea mo te kiʻi temi mānava, ʻo fakasiosio te kiʻi temi mālōlō, ʻo fakalogo pe leva ki te ako hoʻatā. Pea ko te ʻu mātuʻa maʻu fānau pe ʻae ʻe tokaga foki te ʻu kiʻi fānau ʻaia. Ko te koga ʻae Malaetoli, ko te kau toe ʻae te cycle petite section. Mo te moyenne section, ko ia ʻae hage ʻe faigataʻa. Io. ʻE fai nei ia, pea kua fualoa tana fai mai. Ko te kolekole pe ki ni mātuʻa maʻu fānau, ko te olo ake pe mai te 1 ki te hola 2, ko te taupau ʻo te kiʻi kau toe. Kae ki te kau ʻae la te ʻu fale ako ʻaia, petite et moyenne section. Kae ki te fale ako hage la ki te grande section, ʻo aʻu ki te CM2, kua ʻave natou ia ki te dortoir, ki te fale moe. Ka ʻosi pea olo fai te kiʻi temi mānava, ʻo fakalogologo ke olo vahe kiʻi temi mālōlō, ʻo fakalogologo pe leva ia ki te hu ako ʻae hili hoʻatā. Comment vous vous organisez, monsieur Boivin, pour faire vos réunions avec les parents dʻélèves ? Est-ce que vous constatez une certaine mobilisation des parents pour les réunions ? Non. Malheureusement, non, mais cʻest pas propre à Wallis, hein. Déjà en métropole, même des réunions syndicales, on nʻétait pas le nombre prévu et le nombre suffisant, hein. Enfin, on faisait les réunions quand même. Cʻest difficile parce que, bon, ben, il y a quand même des gens qui travaillent, hein. Oui. Donc, cʻest difficile de réunir tout le monde. En principe, on choisit une heure, le mercredi à 11 heures, par exemple, où, semble-t-il, cʻest plus facile de réunir les gens, pour peu quʻils soient des collègues, pour peu quʻils soient prévenus assez longtemps à l'avance, hein. Parce que, mais je reconnais que cʻest pour ça aussi que jʻai demandé, que jʻai suggéré que fassent partie aussi du bureau les suppléants, pour au moins avoir, dans les réunions, au moins un représentant par classe. Hein, si cʻest pas le titulaire, ben, cʻest le suppléant, mais au moins un par classe. Même ça, cʻest difficile. Cʻest encore difficile, hein. Cʻest encore difficile. Je vous remercie, Monsieur Boivin, pour votre intervention ce soir. Merci dʻavoir répondu aux questions de Talanoa. Un dernier message, Monsieur Boivin ? Dernier message, eh bien, je dirais simplement à mes collègues quʻils viennent un peu plus souvent aux réunions de bureau quand on les y appelle. Fakafetaʻi atu René ki te ʻaluʻaga ʻo tau fakakoloa foki siʻi temi fakafelāveʻi ʻa tātou ʻi te Talanoa, koteā ia tau fakaʻamu? Ko te faʻahiga fakaʻamu pe Kasoa ʻo ʻuhiga mo te ʻu mātuʻa maʻu fānau feia ai. Ko te kolekole pe ka ʻi ai he kiʻi fono ʻe fagono mai te mātuʻa maʻu fānau ʻe te foʻi pilo, ke ʻōmai pe ʻo fakalogo he, mo logologo pe he ko te koga ʻe, ʻi te kahaʻu ʻo te ʻu fānau pea mo te faleako foki he, mahalo kapau ʻe feala ke pulihi Malaʻetoli pea mahalo ko te tahi ʻaia pulihi ʻo te hisitolia ʻo Malaʻetoli. ʻO ʻUvea nei. ʻO ʻUvea nei foki he kia au ia ʻe maʻuhiga te nofoʻaga. Fakamālō atu René. Merci, Monsieur Boivin. Voici la prestation de Kapeliela Filimailoto Moiliku pour le district de Muʻa lors du concours de danse individuelle du 13 juillet 2002. Hoko atu totatou afiafi kāiga ʻaki ia te meʻe tokotahi ʻa te finemui ʻaenī mai Halalo, ko Kapeliela Filimailoto Moiliku, ʻi te ʻu fakafiafia ʻo te ʻaho Falani ʻo te taʻu 2002, kotou mamata mai. Mālie, pasipasi Alele. Neʻe ko te taʻu 1996, kāiga, ʻaē neʻe faʻu ai e te kau gāue ʻo te circonscription ia he fale lau ʻi Havelu maʻa te puleʻaga. Neʻe takitaki gāue ki ai ia Sakopo Tialetagi ʻo nofo ai ia tona taupaʻaga ki te 4 miliona. Ko ʻena ʻona pāki taʻofi, kotou mamata mai. Un chantier qui sort à peine de terre et qui prend forme. Commencés en début du mois, les travaux de construction du nouveau Fale Réunion se poursuivent à bonne allure dans l'enceinte de l'administration supérieure. Cʻest le personnel de la circonscription dʻUvea qui est chargé du gros œuvre et de la couverture conçue avec 80 % de matériaux locaux. On devrait donc voir dans les prochains mois une belle réalisation dont lʻarchitecture sera typiquement polynésienne. Nous allons préparer là les fondations. Et il y a une participation de tous les services administratifs. Cʻest un fale fono pour lʻadministration. Uniquement. Uniquement. Alors dʻautre part, actuellement nous avons une équipe qui transporte des pierres. Nous allons faire des pierres taillées parce que tous les soubassements de ce fale fono sera en pierre apparente du territoire. Il va y avoir un dallage aussi depuis lʻentrée jusquʻà la route, ici là, à Havelu. Ensuite, toute la charpente qui va être mise en place, elle sera faite avec des pinus, donc des bois locaux, et couverture en tuile de pandanus. Et tous les travaux sont dirigés par Sakopo Tialetagi. Cʻest lui le responsable du chantier. Avec le personnel de la circonscription ? Et le personnel de la circonscription. Pas dʻautres ? Pas dʻautres. Un petit chantier qui deviendra un grand fale. En effet, cet ensemble, une fois achevé, disposera de quelques belles mensurations quʻon en juge : longueur 18 mètres pour une largeur de 9 mètres, avec une hauteur prévue de 7 mètres 50. La suite devrait nous permettre dʻadmirer une belle unité de 160 mètres carrés pour un coût total de 4 millions de francs. ʻO hagē pē ko te afiafi fuli, kāiga, ʻi te talanoa ʻi tou taumāvae ʻi te māholo pea mo te fiafia, ʻaki leva ia te leʻo mālie mo leʻo lelei foki ʻo te talavou ʻaenī mai Akaaka ʻi te higoa ʻo Motuhi Maele, ʻe ina faifaitakiʻi atu ia te kiʻi hiva matāpule ʻaenī higoa fēnei, Elle. Kotou mamata mai. Elle a la peau couleur du soleil, elle a le secret des abeilles, elle sait comment faire des enfants. Elle, cʻest un avion blanc dans le ciel, elle a déjà brûlé ses ailes, elle est née dans un ouragan. Elle, je lʻai croquée comme une pomme, elle nʻen veut parler à personne, elle a les yeux de lʻocéan. Elle, moitié Venise et moitié Rome, elle a déjà aimé des hommes, elle a le cœur comme un diamant. Elle, cʻest un loup, une tourterelle, cʻest un animal étonnant. Elle, moitié velours, moitié dentelle, toujours cruelle et cependant, cʻest une lady, lady, elle. Cʻest une femme tout simplement. Elle, je connais ses châteaux de paille. Elle a grandi à la campagne. Elle a le sourire de ses gens. Elle, en toutes les soirées de la ville, elle a le feeling et le style. Elle fait tout ça naturellement. Elle, cʻest un loup, une tourterelle, cʻest un animal étonnant. Elle, moitié velours, moitié dentelle, toujours cruelle et cependant, cʻest une lady, lady, elle. Cʻest une femme tout simplement. Elle a la peau couleur du soleil. Elle a des larmes au goût de miel. Elle pleure comme pleurent les enfants. Elle, cʻest le plus violent des poèmes. Elle nʻa pas peur de dire je tʻaime. Elle fait lʻamour exclusivement. Elle, cʻest un loup, une tourterelle. Cʻest un animal étonnant. Elle, moitié velours, moitié dentelle, toujours cruelle et cependant, cʻest une lady, lady, elle. Cʻest une femme tout simplement. Pea kua ʻosi atu pē leva kāiga pea mo te temi fakatahi ʻo tātou ki te afiafi ʻaenī ʻi te Talanoa. Fakamālō atu ki te ʻaluʻaga ʻo takotou agatonu tuʻumaʻu mai. Fakamālō mo fakafetaʻi ki te fale tautuagaʻane neʻe tokoni mai foki ki siʻi fakahoko ʻo te gāue. ʻE au fakamanatu atu ʻe feala pē takotou toe maʻu ia te emisio ʻaenī ʻi te pasina neti ʻo te Wallis et Futuna La Première pea mo tona pasina kehe ʻi te Facebook. Ki te ʻu potu tō hala kāiga ʻe au fakasilou atu. Ke manuʻia ia te afiafi kia koutou tatau, hoki tou toe fakatahi fēnei pē ki te afiafi ʻapogipogi, ʻe mo tou tauʻine pea mo ʻofa atu. Merci de votre fidélité à Talanoa. Merci à toute lʻéquipe technique pour sa collaboration technique. Je vous rappelle que lʻémission Talanoa est toujours disponible en replay sur notre site Wallis et Futuna La Première et sur la page Facebook de lʻémission Talanoa. Je vous donne rendez-vous demain pour un nouveau Talanoa. Bonsoir.